Diretór Ensinu Báziku Sentrál Haubá ameasa estudante finalista 128 la tuir iha ezame nasionál, bainhira la kontribui osan dolar 27 sentavu 50. Deputadu bankada Fretilin, José da Cruz, liuhusi intervensaun iha plenária Parlamentu Nasionál, levanta inan-aman estudante husi eskola EBC Haubá, munisípiu Bobonaro, lamenta ho hahalok dirijente eskola ne'ebé halo kobransa dolar 27 sentavu 50 ba kada estudante, se lae mak sei la tuir ezame nasionál. Tanba ne'e sujere ba Ministériu Edukasaun atu halo intervensaun direta no ho urjente, hapara tiha hahalok dirijente eskola refere, tanba ne'e hahalok esplorasaun. No rekomenda mós ba Provedór Direitus Umanus Justisa no Komisaun Antikorrupsaun atu halo investigasaun ba dirijente eskola refere, nune'e ba oin labele akontese tan, tanba hahalok ida-ne'e viola ona estudante sira-nia direitu. Inan-aman sira husi eskola EBC Haubá, sira lamenta ho dirijente ka diretór eskola ho ninia apoiu GAT sira, adjuntu, halo kobransa kontribuisaun ba estudante finalista sira, kada ema ida ho 27.50 centavos. Ema ida. Ho osan ne'ebé mak ohin ha'u temi, ne'e mak sira foin autoriza ka estudante sira hodi partisipa ka tuir ezame. Se 27 centavos ne'e sira la tau, sira labele partisipa ka tuir ezame nasionál. Ida-ne'e situasaun ida ne'ebé mak ezije tebes ita-nia intervensaun, liuliu Ministériu Edukasaun, Edukasaun Munisipál, atu bele halo intervensaun ho urjente, hodi hapara atu hahalok sira hanesan ne'e. Inan-aman sira lamenta, Señór Ministru. Tanba iha estudante finalista hamutuk na'in 128. Sira lamenta tebes tanba se osan ne'ebé maka labarik sira tenke tau hamutuk, ne'e atu bele dehan por volta de 3000 e tal. Se ida-ne'e akontese, sira hakarak husu, tanba saida mak sira tenke tau osan hanesan ne'e? Eskola ida be bázika ne'e, ne'e kan tuir Konstituisaun hatete ne'e gratuita. Kobransa ida-ne'e, kontribuisaun ida-ne'e dala ruma bele sai hanesan mós esplorasaun ida. Tanba ne'e inan-aman sira husu, se governu ne'e fulan-fulan selu sira, tanba saida mak sira tenke husu kontribuisaun ba ami inan-aman sira? Ami-nia oan sira eskola iha fatin seluk la husu kontribuisaun hanesan ne'e. Maibé eskola EBC Haubá bele husu to'o hanesan ne'e. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa promete sei envia kestaun ne'e ba Ministra Edukasaun atu tun ba baze hodi halo investigasaun direta kauza husi kobransa refere. Ha'u anota ida-ne'e i ha'u sei envia ba Señora Ministra Edukasaun atu halo intervensaun direta para motivu saida mak halo kobransa ba estudante sira Haubá. Iha Haubá, iha Ensinu Báziku Sentrál Haubá, ho valór ne'ebé ke ohin dehan katak 27,50 centavos kada alunu. Ne'ebé atu ba ezame. Sira bá temi ninia razaun saida mak halo kolekta ne'e karik preparativu sira ba tanba sira-ne'e estudante be atu halo tama ezame nasionál ho graduasaun karik nia pakote preparativu graduasaun mak ne'e, mas ha'u labele hatete buat ida, kuandu sira hatene katak motivu saida mak halo kobransa ida ho valór 27,50 centavos kada alunu ne'ebé ke atu remata ona sira-nia estudu iha 12º ano. No governu kontinua tau atensaun hodi asegura setór edukasaun ne'ebé di'ak liu. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.